Pendidikan Agama Kabupaten Sidrap. Dan insya Allah bacata iye wenniwe iyanaritu muhasabah akhir tahun 2023. Oleh karena itu, pada kesempatan ini, kepada Ustaz kami persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua berkumpul di tempat ini melaksanakan salah satu kewajiban kita, iyanaritu sempajang mangaribitta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Yello mani ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo sininna pakkasuwiatta, sininna amala madecetta natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nasabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, amufakeng ri lino, lebbi-lebbi paha asalamakeng tongeng-tongengnge, amufakeng tongeng-tongengnge matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata jellokengngi laleng iya weddingnge ipusalamakeng lino nennia ri ahera. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sekarang ini tinggal beberapa malam lagi dan tinggal beberapa hari lagi akan memasuki tahun baru Miladiah, ya. 2024. Meskipun sebenarnya penanggalan ini itu bukan penanggalan kita. Ya. Tania kalenderta. Ya. Niga pale kalender ya? Itu kalendernya orang Kristen. Ya. Tapi kenapa kita pakai? Karena itu menjadi nasional. Ya, itu sudah menjadi nasional. Mega tu okko negarata ye, ketika menjadi nasional, Maka itulah yang kita pakai. Ya, itu yang kita pakai. Sama songkok ini tabe, yang songkok, yang peci hitam itu, itu sudah menjadi peci nasional. Siapa pun bisa pakai. Ya, siapa bisa pakai. Dan agama apa pun bisa pakai. Jadi tabe, siapa tahu runtuki peci yang songkok hitam ini, walaupun bukan orang Islam, bisa pakai. Kenapa? Itu sudah menjadi peci nasional. Narekko mappoto presidengnge, foto menteri-menterinya, itu tidak bisa dibedakan mana orang Islam, mana orang bukan orang Islam. Karena semuanya pakai peci nasional. Ya. Peci nasional. Tabe, narekko loki Pangkajene melewati daerah, ya, engka daerata di Sidrap itu, itu memakai peci ini. Iya. Padahal bukan orang Islam. Bukan orang Islam. Bukan orang Islam, itu non-Islam. Ya, sama kalender ini yang kita pakai sekarang, itu sudah menjadi kalender nasional. Itulah yang kita pakai. Ya. Jadi itu juga tidak bisa dinafikan. Karena itu sudah menjadi kalender internasional juga. Kalender internasional kita pakai. Namun demikian, tidak boleh juga melupakan, aja tallupaiwi kalenderta yang khusus untuk umat Islam. Narekko taneki, iya makkekkuewe uleng agani uletta idi sellengnge? Ya. Engka mupo kapang depa nissengngi kada uleng aga pasti rodi? Ya. Kita sudah masuk Jumadil Akhir. Setelah Jumadil Akhir masuk bulan Rajab. Mamme Rajab sikuro, mamme Rajab, uleng Rajab. Ya. Dan ketika menyebut Rajab, nah, caweni tu Ramalang, uleng Rajab, uleng Sa'bang. Nah, narekko purani uleng Rajab, Sa'bang. Setelah Sa'bang masuk Ramadan. Jadi, meskipun yang kita pakai adalah kalender nasional ini, kalender internasional, tapi jangan melupakan kalender Hijriah. Ya. Jadi, untuk kalender yang sekarang 2024 itu Miladiah namanya. Kalender Miladiah. Sementara kalenderta kalender Hijriah. Kalender Hijriah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah, untuk momen hari ini, malam ini, ya, tema yang kita sudah tentukan ini adalah muhasabah. Muhasabah ini adalah meloi ipalesu ko aleta, meloi iparessa-paressa aleta. Niga paressai? Idi'na. Aja na tauwe paressai, paressaki, idi'na paressa aleta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Okko aleta, okko aleta, degaro nengka tatangnga-tangnga aleta, adanna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Pangulutta Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Pada reke-rekengngi aleta, adanna Pangulutta Umar. Qabla an tuhasabu, riolo denapa narekengngi Puang Allah Ta'ala. Ya, idi'na yolo rekengngi aleta. Idi'na yolo paressa aleta sebelum naparessaki Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, untuk Puang Allah Ta'ala pasti. pasti dan pasti narekengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi makanja narekko itangnga-tangnga memeng aleta makkekkue. Meloi paressa-paressa aleta. Magini paressa aleta? Adanna Puang Allah Ta'ala nangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja laloni salai lino ye. Jangan meninggalkan dunia ini sebelum irisseng aleta. Wedding moki ga kira-kira salama? Iya. Wedding moki kira-kira salama isalai lino ye. Makanya kesempatan ini, aga kira-kira weddingngi ipegau, naweddingngi salama. Saya akan menyampaikan beberapa hal ini nanti ini. Aga kira-kira kriterianya? Aga kira-kira ipegau naweddingngi salama? Nomoro siddi. Meloi paressa yolo aleta. Iyanaritu inretta. Tabe. Iye inrengnge iye musti dibereskan sebelum meninggal dunia. De'to ga mega inrenna koe. Mega maneng inretta di. Meloka palettukengngi, iyaro yasengnge inreng duang rupa. Engka inreng yang berhubungan dengan sesama manusia. Engka to inreng utang yang berhubungan dengan Puang Allah Ta'ala. Iko padatta rupa tau ka manessa. Inreng dui ga? Inreng bara ga? Manessa iyaro. Iya. Makanya tabe, narekko lisuki matu ko bolata, poleki ko masiji e, mappammula yawa bolata, yawa bolata, atau sebelum masuk rumah, weddingngi tatangnga-tangnga maneng ro okko bolata. Siapa tahu engka ko bolata tania anutta. Tatangnga-tangnga matu di, okko gero yawa bolata, yolo bolata, benre bolata, menreki koro matu ro, okkoro bolata, siapa tau engka koro tania anutta. Anunnami bali bolata. Biasa tu narekko to pura mappabbotting, puraki mappegau, yinreng agagana bali bolata. Iye magana to mappabbotting, mette tabuni, puraki menre palu-palu. Minreng kattang, minreng gergaji, minreng agi-agi inreng, minreng penne, minreng aga. Anunna bali bolata inreng. Sisenna puraki mappabotting, puraki mappegau, engka mopi onna ero bali bolata, de'pa nalisu. Tania apa anutta? We, pekkoni carana masiri-siri apa ni palisui? Pamittani? Ajani di palisui. Ajani di. Niga pale anatta tasuro. Anatta tasuro. Kadena palisungi olo. Palu-palunna bali bolae. Kadena matu anatta, wasengngi palu-palu kale tania. Tania palu-palutta, palu-palunna bali bolae. Gergajinna bali bolae. Saddanna bali bolae. Pennena bali bolae. Engka apa senna? Engka senna. Masirimi tu bali bolata pudangngi. Ya, tapalesui ro. Aja kammana gara-gara yang seperti itulah taggala-galaki. Taggala-galaki. Apalagi inreng dui. Aja lalo tacapa-capa iye. Aja takkeda 1000 mo rupiah. 2000 mo rupiah. Nallupai moro bali bolata. Nallupai bali bolata. Tapi de' nallupai Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala de' nengka natakkalupa. De' nengka nallupai Puang Allah Ta'ala itu. Itu tercatat. Nacatat malaika itu. Aja' kamma nengka nallupai mo bali bola e. Tengngerang-ngerangi. Sebelum masuk 2024 ini, tengngerang maneng inretta. Mappammula baja, aga je baja ro. Ya, tareke-rekengi baja. Weddinni mappalesuki baja. Iko wedding engka palesu matu, koni palesu memanni matu ya. Simato mateki baja. Tapalesu memanni. Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sahaba'na mate. Melo sempajangi. Wettunna melo sempajangi, gilingi Nabitta ko sahaba'na. Tabe' sahaba'. Iye sahaba'ta iye matewe iye, de'toro gaga inrenna. Engka sahaba' mette iya engka inrenna 2 dinar. 2 dinar. Iyaki diro makkeda 2 dinar, ya kira-kira to makkeda 200 sebbu. Ya, dinar dulu dipakai. 200 sebbu. Makkeda Nabitta, idinna sempajangi. De' umelo sempajangi narekko engka to inrenna. Nabitta de' namelo sempajangi ro sahaba' ero nasaba engka inrenna. De' namelo. Mette'i siddi sahaba' namanya Abu Qatadah. "Ya Rasulullah, iyaro 2 dinar iya pettanggungi, iya pempajarengi." Makkeda Nabitta, "Iko makkitu, mari kita sama-sama salatkan." Magi engkana tanggungiwi. Engkana tanggungiwi inrenna 2 dinar. Bayangkan ini. 2 dinar, gara-gara iyaro, de' namelo Nabitta sempajangi. Apalagi 2 juta. 2 juta, de'pa nawajai. Makanya, idi maneng ke hadir. Biasa maneng itu mapparellu ko bali bolata, okko silessuretta. Aja takkeda silessurekku mo, aja takkeda anakku mo, aja takkeda amboku mo. Aja kamana yangga entengi makkaro. Engka rumus ye, engka rumus. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka tau minreng, na engkamo niatna, engka niatna wettunna minreng, melo mpajai. Melo mpajai. Naeke wettunna mate, degaga warisinna missengngi makkeda engka pale inrenna. Tapi wettunna tuo, wettunna minreng ero, engkamo niatna melo mpajai. Maka, narekko engka tau makkuaro, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iko makkuero engkamo niatna melo mpajai, maka Puang Allah Ta'ala mpajarengngi. Ai, makanya tabe, narekko minrengngi agaga, musti engka niatta melo mpajai. Aja lalo gaga to minreng engka niatna makkeda, "We, de' wajako. Winreng bawammi. Wala bawammi." Narekko engka to mannia makkoro, de' namakanja niatna wettunna minreng, biasa tu engka duita, siladaki mpajai. Engka na dui, tapi siladaki mpajai. Magai pammulanna ro wettu taro minreng ro de' namakanja. Makanya di maneng ke hadirin, narekko minrengngi aja lalo gaga niat-niat tamaja. Ya. Aja gaga niat-niat tamaja. Itulah sebabnya engka siddi sahaba ero wettunna lo masiji'e, wettunna lo masiji'e, massempajang subuh. Purani massempajang subuh, monro mopi tudang. Menreni matanna essoe, engka mopi tudang. Gangkanna messui Nabitta pole ko bolana. Weh, naruntu ro sahaba ero. Magi mengka kui? Engka maneng ro makkaluar tauwe. Lo galunne lo ganne, maddarani maddare. Magi mangka kue? Padae masiri ka e suro Puang Allah Ta'ala. Magi masiri? Masiri ka lisu. Masiri ka nita tauwe. Magi memangi? Najinna kaenreng. Najinna kaenreng suro Puang Allah Ta'ala. Masiri ka nita tau. Itu pale narekko mega inranna tauwe, nangkamo perasaanna. Kaka to de'gaga perasaanna. Mega inranna engka perasaanna. Gangkanna masiri kasi, de'na melo lisu bolana. Makkedai Campa-campai. Saba', iko persoalan inreng, meloko ku pagguruang perlu doang. Narekko mubaca wekka tellu ko elei, wekka tellu ko arawengngi, leppa inremmu itu. Weh, tapagguruna esuro Puang Allah Ta'ala itu. Aga wedding baca-baca, na wedding masija leppa inrengnge. Gangkanni pagguru ko Nabitta, baca ye. Narekko puraka massempajang subuh, wajib baca wekka tellu. Pura massempajang assara atau mangaribi, baca wekka tellu. Ipagguruni ro sahaba Nabitta, namanya Abu Umamah. Baca Abu Umamah, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani, wa a'udzubika minal ajzi wal kasali, wa a'udzubika minal bukhli wal jubni, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Malampe-lampe mi di? Lampe-lampe. Ah? Lettu lajarella. Ya. Iyanaro nabaca ro Abu Umamah, wekka tellu ku elei, wekka tellu ku arawengngi, apa yang terjadi? Satu bulan kemudian, siruntu Nabitta. Iya. Tuli mangicci-ngicci, macawa-cawa. Makkutana Nabitta, "Magi tuli macawa-cawa, Abu Umamah?" "Ya Rasulullah, leppe manenni inrekku." Itu paling narekko tuli macawa-cawa tau itu, de'ga inrenna. Narekko engka tau tuli masara, kemungkinan itu mega inrenna itu. Ah, makanya nelorengngi Nabitta tuli macawa-cawaki. Namo mega inretta, macawa-cawa toki. Supaya leppe inretta. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi Inilah yang pertama ini. Ini pertama ya. Aja lalo tasalai lino, narekko engkana engka inretta. Ya, jadi matu ko bolata lisu memenni, tasappa-sappa maneng ero agaganna te tapalisui. Eko kenra duita tapalisu masija. Ya, tapalisu. Kalaupun banyak utangta, taisseng aleta. Kadewai. Mamma tadi ulle paleppe iye inrekku iye. Maka catat. Tacata iro inretta ro. Tacata inrengnge. Tapudangngi anatta. Ahli waris kita. Nak, siba to mate ka bajana sangadie. Engka daftar, daftar inrekku e. Engka daftar inrekku e. Iye, siapa tau idi na matu ro, engka mawasa-wasa dalleta, tawajar lalo ka iye. Iyena daftar inrekku iye. Iye. Seorang anak ahli waris musti memperhatikan itu. Taperhatikan iro anakta, supaya tisseng kedua engka kasi inrenna tomatoe. Narekko engka manana matu, engka manana, de namagaga ibalu maneng manae. Tabalu maneng iro untuk wajareng inrenna tomatoatta. Biasa to tu ko mateni matu, leibalu gagae, deni waja inrenna tomatoe. Itu kewajiban seorang anak membayarkan. Makanya kalau ada acara-acara takziah, itu disampaikan di acara takziah itu bahwa alena tomatewe ye, siapa tau engka inrenna, loki malapor. Yang punya utang piutang, supaya makanja kasi ajokkangenna. Sebelum ibage manae, waja lo inranna tomatoae. Waja inranna tomatoae. Itulah sebabnya di dalam Al-Quran, salah satu ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran, engka tu ayat kaminang malampe ko Korangnge. Satu halaman, satu ayat. Persoalan aga ero? Persoalan utang piutang. Persoalan inreng. Naeloreng Puang Allah Ta'ala, "Idza tadayantum ila ajalin musamma faktubuhu." Adanna Puang Allah Ta'ala. Aja mucapa-capa ya. Narekko persoalan inreng, catai. Naeloreng Puang Allah Ta'ala icata. Cata. Magi naeloreng icata? Maddimonri matu tu biasa massakka tauwe. Kan magampang ladde massakka te makkekue? Deto gaga hitam di atas putih. Massakka. Pura nabberang ambo'na. Pura nabbakka-bakka nenena. Nalurung kananeng keppona. De umelo ya mengerti. Pura nabbakka-bakka ambo'ku. Te buttinna. Aga buttinna? Iyanatu namega mai siji makkekkuewe, nala tauwe. Hati-hatiki makkekkue. Narekko engka masiji degaga sure-sure'na, engka masiji sikola, degaga sure-sure'na, hati-hatiki. Mega to makkekkuewe acappureng dui. Acappureng teppe. Kosong iman, kosong uang. Agapi kosong? Kosong perut. Apapun bisa dilakukan. Apapun bisa dilakukan. Sikola aga yala to. Masiji yala to. Magai? Acappurengngi. Iya. Degaga teppe'na, deto gaga duina, deto gaga anrena. Itu tellu itu, uppanna-uppanna kosong itu tellu, pada salama. Menghalalkan macam cara. Ya, hati-hati ki. Ya. Hati-hati ini. Itu tanata makkekkuewe, tanah-tanah kita, takkabboro lalo sertifikat. Magai? Biasa tu nala tauwe. Narekko degaga sure-sure'na. Makanya pemerintah sekarang itu, ternyata juga agama kita untuk berhati-hati terhadap utang piutang. Musti engka yoki hitam di atas putih, supaya aja gaga mappangewang persoalan utang piutang. Dengan ditulis, ditulis, maka itu menjadi bukti bahwa pernah terjadi transaksi tentang utang piutang. Yang kedua, tengngerangi inretta okko Puang Allah Ta'ala. Inretta. Aga inretta okko Puang Allah Ta'ala? Mappammulaki ballega. Ballega. Itu sudah diwajibkan. Mukallaf. Iwajikanni massempajang. Iwajikanni maga? Mappuasa. Seluruh yang namanya kewajiban-kewajiban itu sudah dimulai pada saat mukallaf. Yasengnge mukallaf, ballega nakiakkaleng. Tarekeng-rekeng gere makkekkue. Mappammulaki ballega, magamo sempajatta. Magamo sempajatta. Mappammulaki ballega, magamo puasata. Magamo puasata. Mappammulaki ballega, magamo sekke'ta. Tarekeng-rekengngi makkekkuewe. Uppanna engka sempajatta pura tatettang, dua musti tapegau. Tolaiye. Nomoro seddi mello toba, yang kedua tasuluriwi. Tasuluriwi ero sempajatta ro. Ka engka to riolo tu betta ladde. De najampangi sempajangnge wettunna kallolo. Iye mani namainge, pura mani mabbene. Passempajang benena. Massempajang toni, masiri-siri nassempajang. Iye mani nassempajang, pura mani mallakkai. Nasaba passempajang lakkainna. Magani ro sempajatta yolo ero? Magani? Pekko carana? Ero pura tatattaro. Maka, sekarang ini salah satu caranya adalah tasuluri sempajatta. Maka dewe, mette tapa dewa sempajang? Siaga tana dewa sempajang? Kada 10 taung? 10. Ka wekka 5 ni to massempajang, wekka 5. 5 kali 3 dalam 1 bulan. Iya. Kali 1 tahun, kali 10 tahun. Baik, metetteki massulu, ya. Metetteki massulu. Puraki massempajang mangribi. Assempajang mangribi siki. Pagana wekka 2. Puraki massempajang isa, sempajang isa siki. Iya. Cuma, tabe. Iko meloki surui sempajatta makkoro, okkona bolata. Aja nako masiji. Magai itu bisa menimbulkan fitnah. Engka to biasa masiri-siri, kada wae. Ega pa tu? Siatto peti suluri napa paja? Engka silalai. Tapi engka lalengi. Engka tellu wettu, engka tellu wettu. Taperhatikangngi. Tellu wettu. Tapakanjaki. Nomoro siddi, yolona mangaribi, lettu tama mangaribi sampai isa. Nomoro dua, yolona subuh. Yolona subuh, taperhatikan ero. Nomoro tellu, monrinna subuh, lettu mompo matanna essoe. Ye tellu taperhatikan, narekko puraki betta riolo. Melo yagero tellu wettu, melo yonroi makkasiwiang. Taperhatikan ero, yolona mangaribi. Magi na yolona mangaribi, okkoniro pasana batengnge. Makanya, idi manengki hadir, idi manengngi. Makanja ladde tu yolona mangaribi, sitengnga jang atau siparapa jang, 15 menit sebelum masuk maghrib, aja gaga tajama lengnge. Aja gaga tajama. Kecuali massikkiri bawang. Magi? Okkoniro monro pasana bateng koro wettuero. Aga melo baca-baca koro? Aga melo baca-baca? Nomoro siddi, engka aya, engka surah melo ibaca. Tennapodo tapala ye. Nomoro siddi surah melo ibaca koro wettuero, surah Asy-Syams. Asy-Syams, wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha. Melo ibaca ero. Nomoro dua, wal laili. Wal laili. Tapala moga ero? Ye ku de tapalai tabaca toni, ha? Nomoro tellu, Qul a'udzu birabbil falaki. Melo baca wekka pitu. Nomoro eppa, Qul a'udzu birabbin nas. Ibaca wekka tellu. Wedding mo yapala to? Narekko de tapalai, tabaca toni ha. Wasyamsi, ibaca wekka siseng. Wal laili, dibaca satu kali. Qul a'udzu birabbil falaq, ibaca wekka pitu. Qul a'udzu birabbin nas, dibaca tiga kali. Sebelum maghrib. Yolona mangaribi ero. Melo ibaca. Itengngerangi ro, iyaro dipura betta-betta riolo, tengngerang-ngerangi. Iya. Tapakanjaki memangngi. Magai, macawe ni mate. Iya. Makanya malam ini malam muhasabah ini. Iya, malam muhasabah. Melo reke-rekeng aleta. Agapi sebelum subuh. Yolona subuh e. Narekko de tulle massempajang penni, ello toba toni ha. Ello tobaki koro. Ello tobaki. Tapi narekko tulle massempajang penni, salat tahajud sebelum subuh. Itu narekko pabbere jamaah subuh tauwe, magampang ladde massempajang tahajud tauwe. Magampang ladde. Magai? Narekko monini masiji e, otoni. Otoni. Massempajang pennini. Assempajangni dua rakang. Salat tahajud paling sedikit dua rakaat. Pura iyaro, tapamegaini sikkiritta. Aga melo ibaca? Tengkalingai, melo ibaca. Iyaro melo ibaca, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Tapalamo to? Ya Hayyu, Ya Qayyum. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wekka siaga baca ye? Wekka 40. Wekka 40. Kam, sinappa mo iyaro? Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalim. Narekko lettu'ni, de'pa natama subuh, istighfar sebanyak-banyaknya. Astaghfirullah, astaghfirullah, toba ka Puang, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya. Meloki pakanja-kanjaki istighfarta, palampe-lamperi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar, istighfar, de'pa natama subuh. Narekko macawe'ni tama subuh, umpamanya massalawa'ni, talani punggawana istighfar e. Engka punggawana istighfar e. Punggawana ello tobae. Aga ero? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzambi, faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah. Iyana yasengnge punggawana istighfar e. Narekko de' tulle mapala maneng onae, iyanaro namaponco ro. Nasaba itu yasengnge baca-baca, engka mato malampe, engka to maponco. Aga ero? Astaghfirullah, astaghfirullah, enaro mata baca. Tessa manammu ero to? Istighfar ni bawa, lettu subuh. Sebelum subuh istighfar matteru. Astaghfirullah, toba ka, toba ka. Matu narekko puraki massempajang subuh, tuli monroni massikkiri. Massikkiri, massikkiri. Lettu mompo matanna essoe. Makkeda Nabitta, "Man shallal ghadata, tsumma qa'ada, yadzkurullaha hatta tatlu'a syamsu, tsumma shalla rak'ataini, kana ka ajri hajjatin, hajjatin, hajjatin. Tamma, tamma, tamma." Nigi-nigi to mabbere jama subuh, pura mabbere sempajang subuh, monro tudang-tudang. Aga napegau? Tudang-tudang massikkiri. Marengkalinga ga carama, massikkiri ga, mabbaca Korang ga. Lettu mompo matanna essoe. Tarenre matanna essoe. Gangkanna massempajang sunna dua rakang. Massempajang sunna dua rakang. Maka Nabitta narekko ero napegau, massempajang berjamaah subuh, tudang-tudang, massikkiri, gangkanna mompo matanna essoe nassempajang sunna dua rakang, lolongengngi appalang haji. Appalang haji nalolongeng. Sukku, sukku appalang haji na naseng Nabitta. Wekka tellu napakko Nabitta. Tollemo kira-kira pegoi. Tabe di mana kadire? Macawe ni mate. Parengerai siki. Macawe ni mate. Magani pale narekko de gaga sikkiri te, tuda-tuda toni, ha? Tuda-tuda toni, ha? Tengngara wettu takallolo. Weh, kasi egana dosa pura pegau Puang. Egana kasi dosa. Egana betta ladde ka biasa Puang. Lettu mompo matanna essoe. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to tapakkoro. Tapakkoro, isengnge tapakkoro, naengngerang maneng dosa-dosana ro. Pokokna nasessekengngi ale pura pegau dosa, natobakengngi Puang Allah Ta'ala. Maka Nabitta, narekko engka to tapakkoro sesaat, padai narekko makkasiwiangngi massempajang sitaung etana. Pada narekko massempajangngi, makkasiwiangngi, sitaung ettana. Egana appala talolongi. Jadi engka maneng laleng banyak cara untuk lolongengi yang tiga waktu tadi ini. Tengngerangi wettue. Yolona mangeribi, pura mangeribi, kemudian yolona subuh, pura subuh, lettu mompo matanna essoe. Melo'i tingkatkan amala'ta, melo'i tingkatkan beramal kita, melo'i penceng-pencengi, melo'i penre kelas, melo'i penre kelas. Pekkogani narekko de'pa tulle pegau maneng ero, tapi te ini kure. Yang tiga tadi ini kira-kira koro tega malemma-lemma yolo tapegau. Ada ero malemma-lemma yolo ro. Yolona mangeribi, pura mangeribi. Iyaro yolona subuh, marejji-rejji mopi seddi bela. Iyanaro yolo tapegau. Iyanaro yolo. Yang penting tabe melo itingkatkan carata makkamala. Magai? Engka inretta melo iwaja. Inretta ko Puang Allah Taala. Iyaro sempajatta onna ero pura tatattaro, melo iwaja. Melo iwaja. Tabe, tabulu wengngerang iye. Iyaro Nabitta narekko macawe tama Ramalang, napudangi Nabitta benena. Ya Aisyah, macawe tama Ramalangnge. Siapa tau engka mopa tu inreng puasata. Tabe di makkunraie. Siapa tau engka mopa inreng puasata, macawe tama Ramalang, tasuluriwi masija. Aja takkada idi makkunrai, idi oranewe. Siapa tau wettunna Ramalang labe'e, puraki malasa-lasa, puraki kasi nakennaro, aga yasennaro, nakennai Semmeng-semmeng. Nakennai lasa-lasa. Pura tama rumah sakit siminggu. Tamai malasa-lasa gangkanna, de' nappuasa. Siapa tahu sampai sekarang ini de'pa tasuluriwi, tasuluri masija. Aga saba'na? Narekko tamai matu Ramalang, engka mopa inretta de'pa napura waja inreng puasata, maka nakennaki denda. Nakennaki denda. Matu narekko pura Ramalang, engka ro inretta ro tettai maja, kemudian mappidia. Nakennaki denda. Mappidiaki. Magi nasaba keteluran kita. Ya. Makanya tabe di maneng ki hadir, tengngerang-ngerang mani. Atau indo'ta. Iro indo'ta biasa ro. Pas pura Ramalang, matei. Engkapa inreng puasana? Engka inreng puasana indo'ta atau ambo'ta? Siaga inreng puasana? We, wettunna Ramalang ro biasa ro, sitengnga uleng de' nappuasa. Idi anae suluriwi. Inreng puasana tomatoatta, tasuluriwi ro. Inrenna indo'ta. Iyanaro ba manae ro melo irekeng, tapi engka inreng puasana de' niwaja. Wedding moti bage-bage. Iye ku lima ana'na, lima ana'na, berarti tassagana. Tassagana narekko lima ana'na. Tabage-bage ni. Nggih. Iko 10 ana'na. Tabage-bage ni, engka to mala dua, engka to mala siddi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ini adalah utang mesti dibayar. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah kesempatan ini Ipalettukengngi supaya agenda ini musti kita, apa namanya, musti pakanjaki. Yang kedua adalah amanah. Cai tahu tuh. Saya mana? Saya. Cai ini. Ya. Lewat nih. Oh ya. Terakhir. Sebenarnya pitu ya, tapi terakhir. Ya. Tabe, aja lalo na to mate, jangan sampai meninggalkan dunia ini, engka yewa sisala. Tapakanjaki lalo ya. Aja lalo tasalai lino, narigo engkana engka bombeta. Bali bolata ko bombeta, bali galutta, bali daretta, bali balutta, termasuk keluargata. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata qati'un." Degaga onrona ri suruga to engkae mate nangka newa sisala. Adanna Nabitta iya. Narekko engka tauwe ti sisala, pakanjaki lalo nappaki mate. Makanya di to mallebinengengnge, tabe di to mallebinengengnge, suami istri. Narekko meloki matinro, siaddampa-dampangi olo beneta. Siaddampa-dampangi lakketta. Bu, mappammula matu, wenni aga jamae? Wenni Seneng, ah? Matu narekko meloki matinro, pudangi lakketta. Deng, to siaddampa-dampangi yolo nappa matinro. Makkeda matu lakketta, "De to je molo mate tu." Kada de, poleki maccarama je, engkalinga caramae. Mappammula matu, siaddampe-dampengengngi lakketta nappaki matinro. Biasa mitu bahaya ku lakketta siaddampe-dampengeng. Biasa to majjama de namelo leppe. Siaddampe-dampengi lakketta, beneta nappaki matinro. De to namarigaga. Lakketta mo, to majjama-jama yolo. Ya. Magai siapa tau mateki nangka dosata pallawangenna lakketta beneta. De'na gaga pada arogingetta. De'na gaga pada arogingetta. Narekko engka permasalahan, engka dosata, engka to pura jari atinna, engka to pura mareppa atinna, nappa lembaki isalai lino, ya, de'na gaga pada arogingetta. Magai esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu musti mappasilolongengngi. Mappasilolongi. Oleh karena itulah, de' tulle salamae. Siladdaki salama. Apalagi bali bolata. Pakanjaki memenni bali bolata sebelum kita meninggal dunia. Jamaah dimuliakan Allah, masih banyak yang ingin saya sampaikan, namun waktu yang membatasi kita pada kesempatan ini. Oleh karena itulah, Duonna iya tapakanjaki. Inretta padatta rupa tau, inretta ko Puang Allah Ta'ala, tapakanjakiwi sebelum kita meninggal dunia. Yang kedua, iyanaritu tapakanjakiwi silaturahmi kita, to siaddampeng-dampengeng sebelum meninggalkan dunia ini. Sarekkoammengngi salamaki menuju kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang sampaikan pada malam hari ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.